Surah Al-Falaq. Nama-nama Surah Al-Falaq yaitu Al-Falaq artinya waktu subuh dan Qul a'udzu birabbil falaq. Dinamakan Al-Falaq karena Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkannya di awal surah dan bersumpah dengannya. Dinamakan Qul a'udzu birabbil falaq karena Allah Subhanahu wa ta'ala membuka surah ini dengan kalimat itu. Keutamaan surah Al-Falaq. Uqbah bin Amir bertutur, aku pernah menyertai perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sedang menaiki bighal putihnya. Aku kemudian meletakkan tanganku pada punggung kakinya lalu berkata, wahai Rasulullah, bacakanlah kepadaku sebuah ayat dari surah Hud yang sebuah ayat lagi dari surah Yusuf. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, wahai Uqbah bin Amir, sungguh sekali-kali engkau tidak membaca sebuah surat yang lebih dicintai Allah dan lebih berpengaruh di sisinya daripada ketika engkau membaca Qul a'udzu birabbil falaq, surah Al-Falaq. Karena itu, jika engkau mampu untuk tidak meninggalkannya dalam sholat, maka lakukanlah. Hadis riwayat Ahmad jilid 4 halaman 149 dan An-Nasa'i juz 2 halaman 158. Keutamaan lain surah Al-Mu'awwidzatain, Al-Falaq dan An-Nas. Uqbah bin Amir meriwayatkan, tatkala aku berjalan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara Juhfah dan Abwa, tiba-tiba angin bertiup kencang dan keadaan gelap gulita. Maka Rasulullah memohon perlindungan kepada Allah dengan membaca Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas, surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Dan tatkala aku menuntun hewan tunggangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di salah satu jalan-jalan bukit, beliau berkata, apakah engkau tidak mau naik, wahai Uqbah? Aku menghormati Rasulullah untuk menaiki hewan tunggangan Rasulullah. Kemudian beliau berkata lagi, apakah engkau tidak mau naik, wahai Uqbah? Aku khawatir kalau hal itu merupakan suatu kemaksiatan. Namun, beliau turun dan aku pun terpaksa menaikinya sebentar. Sesudah itu, aku turun dan beliau menaikinya kembali. Kemudian beliau berkata, maukah kuajarkan kepadamu dua surat yang merupakan sebaik-baik surat yang dibaca manusia? Aku menjawab, tentu. Demi ayah dan ibuku yang menjadi tebusannya. Kemudian Rasulullah mengatakan, wahai Uqbah, bacalah. Aku menjawab, apa yang harus aku baca, wahai Rasulullah? Beliau pun mendiamkanku. Kemudian beliau kembali berkata, wahai Uqbah, bacalah. Aku bertanya, apa yang harus aku baca, wahai Rasulullah? Beliau kemudian mendiamkanku lagi. Aku pun berkata, ya Allah, ulangilah ia untukku. Lalu beliau berkata lagi, wahai Uqbah, bacalah. Apa yang harus aku baca, ya Rasulullah? Beliau pun berkata, Qul a'udzu birabbil falaq. Lalu aku membacanya sampai akhir. Kemudian beliau berkata lagi, bacalah.
Apa yang harus aku baca, wahai Rasulullah? Tanyaku. Lalu beliau berkata, Qul a'udzu birabbin nas. Lalu aku membacanya sampai akhir. Lalu beliau membacakan kepadaku, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Saat itu pula beliau bersabda, tidaklah ada seseorang yang memohon dan tidak ada seorang yang meminta perlindungan dengan surat yang semisal dengan keduanya. Tatkala beliau turun untuk melaksanakan sholat subuh dan iqamah sholat telah dikumandangkan, maka beliau pun maju mengimami para sahabat dan membaca keduanya. Kemudian Nabi bertemu lagi denganku. Lantas beliau bertanya, bagaimana pendapatmu, hai Uqbah? Bacalah kedua surat itu setiap kali hendak tidur dan bangun tidur. Hadis riwayat Ahmad, juz 4, halaman 144. Zaid bin Arqam meriwayatkan, Nabi SAW pernah disihir oleh seorang laki-laki Yahudi hingga beliau sakit selama beberapa hari. Jibril pun mendatangi beliau dengan membaca Al-Mu'awwidzatain dan berkata, seorang lelaki Yahudi telah menyihirmu dan telah mengikat beberapa buhul di sumur si fulan. Nabi kemudian mengutus Ali untuk mengeluarkan atau mengambil buhul dari dalam sumur tersebut dan membawanya kepada beliau. Lantas beliau memerintahkan Ali untuk melepas ikatan dan membaca ayat. Maka Ali pun mulai membaca ayat dan melepaskan ikatan tersebut, sehingga Nabi dapat berdiri seolah-olah baru terlepas dari ikatan. Namun beliau tidak menyampaikan hal tersebut kepada Yahudi yang telah menyihirnya itu. Aku juga tidak pernah lagi melihat mukanya. Hadis riwayat Ahmad, juz 4 halaman 367 dan An-Nasa'i, juz 7 halaman 112 dan 113. Meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dari kejahatan-kejahatan dunia. Ini adalah tema utama dari surah Al-Falaq. Intisari surah Al-Falaq. Yang pertama, Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan nabinya untuk berlindung dengan satu sifat, Rabbul Falaq, Tuhan yang menguasai waktu subuh atau fajar dari 4 kejahatan, yaitu kejahatan waktu, khususnya malam, yaitu pada ayat yang ketiga. Kemudian kejahatan perbuatan, khususnya sihir, yaitu pada ayat keempat. Kemudian kejahatan jiwa, khususnya hasad, iri dengki, pada ayat kelima. Dan kejahatan para makhluk, yaitu pada ayat yang kedua. Kemudian berikutnya Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Wa min syarri hasidin idza hasad." Dan dari kejahatan orang yang dengki apabila dia dengki. Al-Falaq ayat 5. Renungkanlah dengan mendalam bagaimana ayat ini mengaitkan kejahatan pendengki apabila dia dengki. Karena seorang terkadang memiliki rasa dengki terhadap saudaranya, namun ia menyembunyikannya, sehingga ia tetap memperlakukan saudaranya tersebut dengan baik. Ibnu Taimiyah rahimahullahu berkata, tidak ada satu jasad pun yang terbebas dari dengki. Namun orang yang mulia menyembunyikannya dan orang yang tercela menampakkannya. Yang ketiga, Uqbah bin Amir berkata, Rasulullah
Sallallahu Alaihi Wasallam memerintahkanku untuk membaca Al-Mu'awwidzat pada setiap usai sholat. Dan yang keempat, diriwayatkan dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda kepadanya, "Maukah engkau aku ajari surah-surah yang tidak diturunkan dalam Taurat, Zabur, Injil, dan tidak pula ada yang menyamainya di dalam Al-Quran? Tidaklah datang kepadamu malam kecuali engkau telah membacanya pada malam tersebut. Qul huwallahu ahad, Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, surah Al-Falaq, dan Qul a'udzu birabbin nas, surah An-Nas." Hadis riwayat Ahmad dalam As-Sahihah 891. Semoga bermanfaat.